cara mengobati penyakit dari khawarij yang diharamkan, yaitu sihir. Sihir adalah perkara yang batil. Persambungan antara sabab dan musababnya adalah proses yang diharamkan dan sebuah kebatilan. Allah menyampaikan wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa fa waqa'al haqq wa batala ma kanu ya'malun. Untuk mengobati kebatilan dengan kebaikan, pertama adalah pasang dulu ilmu yakin. Bahwa yang kita yakini sudah benar berdasarkan logika akal, sudah benar yang disampaikan oleh Allah. Wahdaniyat bil af'al salam kamun fasil, la ilaha illallah. Di luar Allah tidak ada yang memiliki kemampuan, hanya Allah yang memiliki kemampuan. Di dalamnya termasuk adat dan khawarij, itu semuanya tidak memiliki kemampuan untuk melakukan, berbuat. Ini yang harus muncul, sebuah keyakinan yang mendasar ketika kita menghadapi persoalan kebatilan sihir, bahwa sihir itu ada, bahwa sihir adalah khawarij, bahwa sihir tidak memiliki kemampuan dan semuanya adalah atas kehendaknya Allah. Rasa inilah, keyakinan inilah yang disebut kemudian fawaqa'al haqqu, itulah hak yang datang. Kalau kita tidak memiliki mental ini, yang pertama bahwa keimanan kita itu sendiri belum bulat. Karena apa?
karena masih merasa, masih ada dalam pikiran, masih ada dalam prasangka, ada di luar Allah yang memiliki kemampuan untuk berbuat. Sementara la ilaha, tidak ada yang mampu membuat illallah kecuali Allah. Ini yang harus menjadi kekuatan di dalam tekad ketika kita menghadapi persoalan seperti itu. Dengan tekad ini maka kita tidak akan ada rasa was-was, tidak akan ada rasa gamang, apalagi rasa takut. Gamang, was-was, takut karena kita belum bulat terhadap wahdaniyat fil af'al salam kabun fasilnya Allah. Wa qul ja'al haqqu wa zaqal batil, ini adalah firman Allah. Ini adalah janjinya Allah. Allah akan menghancurkan kebatilan ketika kita menonjolkan kebenaran. Kebatilan itu sendiri akan hancur ketika kita bulat tekad di dalam hak. Apa kebulatan tekad kita dalam hak? Yaitu wahdaniyat bil af'alnya Allah. La ilaha illallah, tidak ada yang memiliki kemampuan untuk melakukan sesuatu, membuat sesuatu illallah kecuali Allah. Di luar Allah tidak akan mampu. Ketika itu sudah bulat jadi tekad, itulah hak yang akan menghancurkan kebatilan. Lamun orang menghadapi nang adeng-deng sok sieun tepak aing, aduh mah ya nggak tepak aing. Kenapa ada perasaan tepak aing? Sementara Allah sudah menyatakan wakul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Fawaku al-haqqu, di mana datang hak, wa batala ma kanu ya'malun, maka hancur semua mereka yang lakukan itu. Jadi kata intinya adalah kebulatan tekad kita, keyakinan kita terhadap ahadiyah fil af'alnya siapa? Allah. Kelak problematika di tengah-tengah masyarakat tidak tertutup kemungkinan kita semua dihadapkan pada persoalan seperti ini. Kita buktikan bahwa mana yang lebih penting, apakah menghadapi keluarga yang sakaratul maut, yang sakit, atau kita menghadapi memperpanjang KTP. Mana yang lebih sakral tentang persoalan akhlak dengan mendaftarkan kartu keluarga? Jelas yang lebih penting adalah menghadapi orang yang sakarat.
Pernah enggak atau sering mana kita mendengar yang keluarganya ketika dihadapkan kepada penyakit yang sangat sulit, apakah mereka datang ke kantor kecamatan atau mengetuk rumah kiai? Kalau persoalan administrasi, kelengkapan administrasi, mereka datang ke kantor, datang ke balai desa atau datang ke kantor kecamatan atau mungkin ke kabupaten. Itu kan urusan administrasi. Tapi kalau urusan yang sangat sakral, penting, sangat pribadi, tetap datang kepada tokoh, kepada ajengan, kepada ulama di daerah itu sendiri. Ajengan ieu kumaha ieu budak tulungan pangubarankeun. Siap. Aduh kumahanya. Nah ulah gitu. Siap. Di mana letak kesiapannya? Letak kesiapannya adalah keyakinan bahwa ja'al haq wa zahaqal batil. Itu janjinya siapa? Allah. Kalau salah janjinya sudah tidak dipercaya, lalu mau percaya kepada janji siapa lagi? Mereka sahadai percaya kalau tidak percaya. Jadi menghadapi menyembuhkan orang yang terkena sihir, ingat, sihir adalah batil dan ketajaman wahdaniyat bin apal itu adalah hak. Maka ini yang harus berada dalam jiwa dan raga kita. Siap menunjukkan dan membuka iman ilmul yakin, minimal iman ilmul yakin. Iman ilmul yakin, keyakinan yang sudah tidak ada yang bisa membantah logika apapun dan didukung oleh janji-janjinya Allah Subhanahu wa taala. Nah itu hak itu namanya. Terus baca. Al-Fatihah bila dalam penolakan sihir itu diawali dengan kalimat thayyibah disertai iman hakul yakin dan yakinlah dalam hati bahwa bagi Allah menghilangkan penyakit itu adalah berat sekali bila dia mengajinya. Untuk mengikrarkan kalimat thayyibah tersebut, ucapkanlah kalimat-kalimat berikut ini dan sertai dengan penjiwaan maknanya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saya berdoa untuk kesembuhan si sakit ini. Ya, jadi di sini kan minimalnya ilmu yakin, sebaiknya meningkat lagi, lebih hebat menjadi hakul yakin. Ilmu yakin, keyakinan, meyakini sebuah keyakinan karena yang kita yakini tidak bisa dibantah dengan logika akal dan didukung dengan referensi Allah dan Rasulnya Allah. Hakul yakin tenggelam di dalam keyakinan, bulat yakin bukan atas teoritas tetapi yakin karena sebuah kebenaran. Hakul yakin.
Ikrarkan kalimah thayyibah. Setelah keyakinan itu muncul, sok harapan nuker gering ku sihir, tarik napas, pejamkan mata, rasakan kehadiran Allah, yakinkan wahdaniyat fil af'alnya Allah. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. Ya Allah, saya berada, ya abdi sareng nu dihadapi ku abdi, Gusti ngamprokeun abdi jeung anu gering ku sihir. Di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah, artinya abdi tiluhur sausap rambut ti hadap saibas dampal digir seret bulu kiang jeung anu keur dihadapi ku abdi itu adalah ayatna diayakeun ku dampal Gusti. Abdi lain rek neangan anu gering, tapi abdi ge moal lumpat tina nu gering. Sabab ketika abdi ada diamprokeun jeung nu gering, maka inilah fakta anu memang Gusti keur nyiptakeun ka diri abdi kieu kondisina. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. Maka proses kejadian anu aya ieu itu adalah tugas murni sebagai konsep hidup untuk beribadah. Ya Allah, jadikan proses abdi jeung menghadapi nu gering ieu sebagai bukti ta'abudan abdi ka dampal Gusti. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. Saya berdoa untuk kesembuhan si sakit ini dengan kehendak-Mu. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. Jadikan proses yang akan kita lakukan atau yang sedang kita lakukan adalah ibadah kita kepada siapa? Allah. Dwi darmo, darmaning bakti, darmaning perintah. La ilaha illallah, la matluba illallah. Saya berdoa untuk kesembuhan sakit adalah perintah-Mu. Hakikatnya ini adalah perintah-Mu ya Allah. Aku ingin mengobati si penderita yang kena sihir ini. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Dan semua proses ini adalah untuk diri ini diangkat berada dalam keridhaan-Mu ya Allah. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Kalawan nyuhunkeun pitulung ka Gusti, tulungan abdi. Sabab abdi la haula wala quwata illa billah, teu gaduh upaya. Tidak ada kemampuan apapun kecuali Engkau berikan pertolongan. Itu diawali dengan kalimat thayyibah. Mana sok aya biasa nama eta nana? Kadituna doa-doa anak. Nanti ada doa-doanya.
Jadi yang penting dalam mengobati sihir ini apa? Bulatkan keyakinan ilmu yakin atau hakul yakin, minimal ilmu yakin, sebaiknya hakul yakin. Apa ilmu yakin? Kita meyakini dan yang kita yakinkan sudah tidak bisa dibantah lagi dengan akal dan mendapat referensi kebenaran dari Allah. Dan ketika itu muncul, maka semua kebatilan akan hancur. Kumaha lamun teu cager, nu nyagerkeun Allah. Lamun urang ngadua tuluy hayang ebreh dihareupeun manusia ujung-ujung jadi cager, hayang naon maneh? Hayang mardotilah, hayang dileuleuhkeun batur, hayang disebut wacis, hayang disebut orang hebat. Ngan peda Allah naon janji wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, serenkeun we ka saha? Ka Allah. Urang mah timbang nancepkeun tangkal sampe, nancepkeun we teu dititah ngabetian, teu dititah ngajangkungan, teu dititah ngadaunan. Serenkeun bagian Allah ngadaunan mah. Coba lamun dititah ngadaunan teh kumaha maneh nyieun daun sampe? Lamun dititah ngajangkungan, potong sia dibetot ku sampe teh. Kudu make naon eta kagedean beutina. Lain bagian urang lawan nancepkeun banyuran, gemuk, geus sakitu. Bagian Allah lawan ngajangkungan, ngabetian, ngadaunan, ngagedean. Eta ari assalamualaikum teh ciri naon? Ciri salat tamat. Ciri salat tamat naon? Assalamu awe salam. Ari salat jang awe salam lain. Ari maneh salat jang assalamualaikum lain. Dina salat aya assalamualaikum eta teh ciri geus naon teh? Salat faida faragta fanso. Ngan lamun maneh salat hayang assalamualaikum, wah ke alabatan taraweh kakara takbiratul ihram geus assalamualaikum. Pokoknya mah tamat salat assalamualaikum, ngan aing salat lain jeung assalamualaikum. Aing barek bubaran tah kieu carana, tah ieu mentalna, tah aing niatna kalimat thayyibah, Allah nu bage nyageurkeun mah. Kumaha mun teu cager aing era? Tah eta. Ari sia tadi jang ibadah atau jang takabur. Duh aing sieun teu cager, aing camal jadi ajengan. Wah, geus cilaka eta. Cilaka 7 likur kan. Jadi ajengan camal di akhirat teu meunang geus. Mencager, wah rasaan teh asa geus ngapling surga we. Keun urusan cager jeung lain cager lain urusan urang. Urusan Gusti Allah eta mah bikeun ka saha? Ka Allah. Urusan urang mah bulet tekad hak munculkeun ilmu yakin, hakul yakin, ingat yakin kana jang dina Allah, innal batila kana zahuqo. Dan proses ini niatan ta'abudan dwi darmo, darmaning bakti dan maning perintah. La ilaha illallah la maujuda illallah. Gusti abdi 34 nu gering henteu abdi teh. Ngan ayeuna mah Gusti we ka abdi mere nu gering. Piraku abdi kudu kabur. La maujuda tah. La ma'buda Gusti sing ditampi jadi ibadah ya jang abdi. La matluba teu pati-pati diadekeun ka jaba abdi teh kudu naon? Ngalaksanakeun parentah ya kudu bubaran. La ilaha illallah la maksuda illallah. Gusti mere kapling karidoan Gusti jang abdi ulah hayeuh we di sisi teu asup-asup kana ridona saha Allah.
bismillah tawakalna geus ku sakitu ge lumpat ta juringna teh eta teh cager nuhun teu cager nuhun keun we da geus jadi ibadah ieu jeung urang mah lamun hayu kapan kieu nanti arih nap nanti arih napsaka ani tadbir nah ajak Allah pak tabiru maneh kudu mikir ari ceuk Ibnu Athaillah tong mikir Allah ditah mikir ajak Ibnu Athaillah ulah mikir nah Ibnu Athaillah teh teu kosi baca Quran gitu euy ngalawan ka Allah hah sok kumaha nya kitu lain cek Allah teh patabiru ya ulil albab patabiru ya ulil ari cek ajengan eta saya doa teh lah ari nafsa ka tadbir cicing sia tong mikir cek Allah kudu mikir cek ajengan ulah mikir ieu ajengan edan gitu nah, lain ajengan edan sia nu kudu mikir sebab mikir teh aya 3 aya mikir anu kudu aya mikir anu ulah aya mikir anu lah eta mah teu kudu teu ulah mana nu ulah mikir bebeakan usaha bebeakan ngan aing ulah gagal tah eta ulah eta mah ulah eta mah mikir bebeakan usaha bebeakan tapi ulah gagal ulah gagal kawas pula sipah eta teh ulah gagal eta anu kudu kumaha mikir anu bener usaha anu bener hasilna fawattu amri kulliha ilaika ya Allah mangga hasilna kumaha Gusti we abdi mikir tos bebeakan abdi usaha tos bebeakan tapi sanajan abdi bebeakan mikir moal ngalangkungan kana papasten didampal Gusti mangga jangakeun insya Allah ta eta nu kudu mah mana anu ulah ieu mah dicara henteu dititah henteu aduh kitu awe geulis mun ditumpakan ku aing nya ta eta mah selintas biasa aja lah eta matak serenkeun ka saha ka Allah sarenkeun ka Allah nu diubaran cager na ku Allah lain ku urang menang naon atuh urang menang ibadah teu cager ku Allah moal camal urang lah moal da geus tekad oge tadi naon dwi darmo darmaning bakti darmaning parentah syukurlah ting-ting nu ya jadi ulah kalahkeun memble ulah kalahkeun loba alasan model menta ka Allah mun dipikir-pikir mah belegu gitu menta ka Allah teh heuh ayeuna kieu urang lamun panggih jeung babaturan eta babaturan sok mere udud we ka aing teh can pernah bareng jeung manehna teu mere udud eta hiji mangsa udud teu kaluar ti manehna aing teh Noel mana udud kunaon aing pangran Noel menta udud ka jelema eta sabab dina tekad urang dina kayakinan urang ngomong oh si eta keur pohoeun ka aing tak diingetan ku aing biasana sok mere ayeuna teu naon teu mere jadi diingetan ku aing teh Allahumma arjukna eta teh belegu Allah bilih hilap ieu pasihan abdi kitu eta teh nyangka Allah poho eta teh oh jadi Allahumma arjukna teh ya Allah
Allahumma jawizni jaujatan non teh solihatan kabirotan geus gitu teh nganggap Allah keur naon keur poho gitu. Lamun barang penta demi nu dipenta. Wah, jumrit Allah. Taqarrabna deukeut. Mun maneh ngarasa aing deukeut sia teh moal gogorowokan kehet. Ngan sia ngarasa jauh tuh we gogorowokan. Oi. Di marana euy? Tah lamun urang hayo we Gusti abdi hoyong caket berarti nganggap sia teh Allah teh jauh goblok. Gogorowokan Allah itu. Padahal Allah mah qaribun min hablil leuwih deukeut tibang urat beuheung ada itu. Taun atuh ngadua harun uni dititah naon cenah uni menta sia ka aing menta we geus naon hesena mere heug teu mere heug dina hati tong loba ting protes ka Allah makeun masa pondok Gusti Allah ting rek mere rek henteu kajeun lah pasti ari mere madanaon janjina uni astajib lagu pek menta pasti ku aing dinaon dibere ngan pemere ti aing kumaha aing ulah kumaha sia da sia mah sok poho kana hutang dibere ku aing 100.000 teu mayar sia hutang cokot ku aing jeung hutang maneh heula tah 75.000 jadi sisa 25.000 tarimakeun da sia teh boga hutang kamari hutang panon sia ladang noongan nu keur mani hutang teh sia teh can dibayar gitu. Jadi ulah sieun camal anu di nu diubaran teh cager ulah lamun urang sieun camal pikir deui berarti aing teh rek ibadah atawa rek hayang mempertontonkeun aing teh jagoan gitu. Model rek ngawuru wah dempuan heula kunaon pancena teh kedah pada ngaulang teh kedah mutolaah heula nu bener sia teh kieu nu sabenerna mah mun aing teu nempuan heula engke aing ngomongkeun nu kamari mun aing ngomongkeun nu kamari berarti aing disebut jelema belet. Jadi sia nempuan teh naon? Rek demonstrasi we abdi mah tah gitu. Sia teh rek papatahan batu rek demonstrasi kudu jelas eta teh. Rek demo-demo rek papatahan ngan moal jadi papatah lamun jadi naon? Demo moal eta teh. Nah. Pas ajengan anyar pidato. Wah. Sakali dionak semangat, 2 kali semangat kene daya kene naskah, 3 kali aya kene hiji deui hiji deui, 4 kali mah ngawakilkeun. Es. Itu nya ngubaran tekad urang hak bener heula yakini wahdaniyat bil apal saha Gusti Allah tuluy buleutkeun niat ku kalimah thayyibah. Terus ada caranya untuk mendapatkan khairul adat dengan jalan tawasul dan tafawud. Penjelasannya sebagai berikut. Tawasul ialah berdoa kepada Allah dengan menyebut hak prioritas orang saleh atau amal baik, bagaimana diceritakan dalam kitab Al-Bukhari 72 halaman 79. Sayyidina Umar bin Khattab pernah meminta turun hujan dengan cara bertawasul kepada paman Nabi, yakni Abbas bin
Terus pada hadis Al-Bukhari dalam kitab Al-Bukhari 72 halaman 260 diceritakan pula bahwa ada 3 orang sahabat terkurung dalam gua, pintunya tertutup batu. Mereka berkeyakinan bahwa tidak akan ada yang bisa menyelamatkan kecuali dengan berdoa kepada Allah dan bertawasul dengan amal baik mereka. Maka mereka sangat bersatu berdoa dengan menyebutkan amal baiknya, dan akhirnya mereka bisa keluar dengan selamat. Cara itu naon itu nya kamana nyambung we teh. Khawarik ngusahakeun khawarik kunil adat kada eta nomorna pasangkeun ka ditu eta bukuna ke Mas. Jadi kayak lieur gitu. Tatalet naon ngaranna teh nya anu kitu teh. Nomorna ka mana ngarangkeina ya. Ieu mah tawasul ujug-ujug padahal tadi keur ngobrol keur neangan ngaikhtiaran naon khawarik di antarana kunaon ku tawasul. Tawasul malah ketebelece we gitu. Aya si Junaid teh wah jauh ka bedug agang keadaan. Si Junaid teh wau jeung tetangga ge sorangan hirupna teh. Boga sih pamajikan jeung anak. Aya si Ujang anakna hayang disunatan. Beh, yang disunatan atuh beh. Alhamdulillah si Junaid bunga sabab budakna hayang naon tah? Nah, beda mun disunatan hayang jelema loba bingung Junaid aing kudu ngumpulkeun jelema bari teu wau ka jelema. Datang we ka kepala desa. Pak Kades. Naon? Net. Abdi teh rek nyulatan budak. Teh budak teh hayang ngonang jelema di abdi teu wau ka jelema teh da abdi teh lain jelema beunang. Abdi teh rek kalebel onangan. Tersatu pemi Pak Kades turut mengundang. Kita turut mengundang kepala desa. Cekades tepek wae. Kahatur Abah Marta di bumi sarehing simkuring bade hitan pun anak. Hoyong doa ti kacaketan diantos dina waktosna kaping tanggal jam sekian wassalam Junaid eta dibaca saha si Junaid itu. Nu mana Junaid teu wau ka Junaid ngan dibaca ka handap turut mengundang kepala desa. Oh, dulur Kades ieu teh. Sanajan aing teh apal ka si Junaid datang we aing malah moal teu da si Junaid teh mungkin dulurna saha kepala desa. Datangna teh ku pedah dulur Kades lain ku pedah si Junaid gitu. Tah eta teh ketebelece naon ngaranna teh tapaul eta teh. Model santri hayang nemongkeun ka bogohna bebeja ka dewan kiai ngomong teh ka budakna heula gitu kan. Ami dibejakeun eta ge sarua eta. Tapaul eta ngaran. Tawasul. Amal soleh nu dilakukeun ku diri jalma-jalma anu saroleh nu boga ku Allah dipaparin karomah, ku Allah dipaparin maunah, ku Allah dipaparin mukjizat tiasa eta ngaji tawasul. Tawasalna bi ta'allum tawasalna bi tawasul ku ngaji hayang pinter ieu mah ngaji henteu digawe we hayo atuh tawasul lah dijieun dari ngajina henteu naon bedana jeung ngadorong pedes ku halu sok pangdorongna gede sagede halu didorongna naon pedes pemain nepi ge bubuk atuh teh heula ari ngaji tarat tawasul digedekeun da cilaka teh kitu.
wios tengos ke Abdul nuju tawasul dia teh nuju macul di balong balik teh belat we anger tawasul digedekeun dari jang alat tawasul naon henteu tapi ulah kawasia ngaji mantuan ka aing henteu ulah gitu ge tawasul eta bi mu'jizati rasul padahal nanti mah yang boga budak kawin teh ilarui nabi li adam wa alaihi salam al badar sallallahu bi mu'jizati adam wa hawa alaihi salam tah gitu. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana bil Mustafa tawasul eta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawasul tawasul kamu ajengan lain menta kawa ajengan tawasul abdi nyuhunkeun ka dapal Gusti kalam maunah karomahna wa ajengan guru abdi sadaya Gusti payungkeun abdi Gusti capek tidak payung tawasul nya hadisna aya tawasul aya nunggor teh dicero teh katigrem naon teh batu Gusti abdi teh keur piwarang kupun biang mun abdi keur ngahibat ka pun biang urusan anu sae buktikeun ayeuna bukakeun ieu batu kret alhamdulillah ngan bisa bijil kakar saeutik melenge nu terakhir Gusti aduh abdi teh tos bade nikmat tos bugil kantun cos pisan mun abdi teh ngampleh deui kajut teh da abdi teh sieun ku Gusti mun abdi teh tulus jinah adalah perkara nu sae bukakeun brai teh buka tah tawasul eta nu kitu ngaranna kalau tawasul bukan kepada bagian anu ajengan padadang aduh Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang bertanya, ketika berdoa yang diawali dengan kalimat thayyibah harus dibacakan kalimat thayyibahna gitu. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah. Semuanya itu baik mawjud, ma'bud, matlub, maksud adalah isi yang terkandung yang harus dijiwakan ketika kita mengikrarkan kalimah thayyibah. Apa kalimah thayyibah? Apa kalimah thayyibah? Kalimah thayyibah itu kalimatut tauhid, yaitu la ilaha illallah. Dulu pernah bertanya mana dalilnya kalimah thayyibah. Surat Ibrahim ayat 25. Sok dibaca tadi itu dulur. Alam taro kaifa daraballahu mathalan kalimatan thayyibatan. Terus
asluha tsabitun wa faruha bis sama tu'ti ukulaha kulahin bi idzni rabbiha. Itu baca ini surat Ibrahim ayat 25 kan. Dalam beberapa tafsir kalimatan thayyibatan itu adalah kalimatut tauhid, yaitu kalimat la ilaha illallah. Walaupun beberapa ahli tafsir menjelaskan kalimat thayyibah itu adalah kalimat-kalimat yang baik, zikir-zikir yang baik, di mana kalimat zikir ada 9, baik itu tasbih subhanallah, kedua tahmid alhamdulillah, ketiga takbir Allahu akbar, keempat hauqalah la haula wala quwwata illa billah, lalu apa? Istighfar astagfirullahaladzim, lalu baca sholawat, lalu baca hijib. Di sini kan ada hijib, cara mengobati sihir itu dengan hijib. Hijib itu adalah kumpulan daripada sholawat, tasbih, takbir, kumpulan dari istighfar juga, kumpulan dari Al-Quran, kumpulan dari doa. Jadi hijib itu adalah rangkuman. Kalau doa ya bentuknya doa saja. Kalau hijib itu adalah rangkuman. Istighfar na ayat, sholawat na ayat, Quran na ayat. Sebagaimana yang di ijazahkan oleh guru, nanti oleh syekhuna, mudah-mudahan bisa diijazahkan kepada kita hijib-hijib yang suka diauradkan oleh pendiri pondok pesantren Tuluda ini. Kalau pada duhur ada hijib ya, Allahumma ini tahtu bidarbillahi tulu, apa? Allahumma bidarbillahi tulu masyaallah la ilallah babu maula rasulullah. Itu kalau tidak salah adalah beliau mengauradkan itu adalah sebagai mohonan doa baca hijib yang isinya ingin Miftul Huda ini seperti Madinatul Rasulillah. Jadi aya benteng. Jadi sekeliling komplek teh nu kasep komplek Miftul Huda dibenteng seperti dibentengna Madinatul Rasulillah. Sehingga orang-orang yang jahat anu hasud, para kahin, orang-orang yang bermaksud jelek kepada pesantren ini ditolak. Jadi ada yang menggambarkan orang yang soleh ketika banyak sihir-sihir yang mau masuk. Jadi ketinggal itu tukang sihir itu arasup. Jadi malah marental di luhur teh baralik deui mentok cing beledug. Pernah ada satu kiai yang di sana dia banyak tantangan dari masyarakatnya sehingga sihir-sihir yang jauhkan teh arasup. Tapi beliau juga menolak dengan hijib ini. Sehingga katanya gitu, ketika begitu dibacakan hijib ini ada suara yang keras ngebeledug pedug. Jadi tuaniun asup kadinya. Nah itu salah satunya. Ada hijib torik juga untuk melang setelah ba'da apa duha. Itu kan hijib torik, hijib juga untuk menghalang sehingga musuh tidak bisa melihat kepada kita. Kita jalan, musuh tidak melihat. Itu pernah seringkali oleh beliau pendiri pesantren. Itu juga merupakan karomah beliau, sehingga seringkali lewat ke hadapan musuh tidak melihatnya. Bahkan ketika beliau turun juga tidak terlihat oleh orang-orang yang ada di sekelilingnya. Padahal di sekeliling gunung itu udah penuh orang-orang yang menjaga. Tapi ternyata beliau tahu-tahu udah ada di Cikatomas. Nah itu semacam hijib seperti itu. Jadi hijib itu gabungan rangkuman daripada ayat-ayat Al-Quran ya, dari sholawat, istighfar.
ketika kita mendoa pada yang sakit atau kita sakit, maka itu yang pentingnya menjiwakan kalimat yang terkandung di dalam kalimat la ilaha illallah. Kalau kita lagi aurodan, setelah sholat 33, kalau malam Jumat 100 kali, gitu kan? Itu jiwakan la maujuda la ma'budana, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mungkin la ilaha illallah kahiji meyakinkan, menjiwai bahwa aku ini adalah buatanmu ya Allah, gerakku adalah digerakkanmu oleh Allah kadituna. Terus aku berdiri, aku duduk semata-mata berakti kepadamu. Aku duduk membaca ini semata-mata karena perintahmu, tidak ada yang kuharapkan kecuali ridhomu. Nah itu jadi jiwana nu penting. Adapun dibaca kalimat thayyibahnya itu untuk melatih kita. Mau ngaji dibaca dulu la ilaha illallah, la maujuda illallah, untuk melatih satu persatu sebelum kita mengaji. Bahkan diajarkan oleh guru, ketika kita mau ngaji, mau ceramah, mau belajar, mau mengajar, bahkan kadang-kadang ditugas guru untuk menyampaikan dan melanjutkan pengajian, sebelumnya tidak tahu, maka baca dulu ini, dijiwakan. Jadi ngalah lempeng hati heula gitu. Sulit kalau tidak lempeng, sulit. Jadi apa? Aku di sini, aku berdiri di atas mimbar ini semata-mata kehendakmu ya Allah, telah diagendakan olehmu ya Allah. Di atas takdirmu aku berdiri, dan aku berdiri untuk menyampaikan kalimat-kalimatmu semata-mata aku berbakti kepadamu. Tidak ada yang mendorong aku untuk pergi ke tempat ini kecuali perintahmu. Tidak ada yang kuharapkan. Bari anggar hate masa baraha amplopna teh itu hesena. Tidak ada yang kuharapkan aku berdiri di panggung ini kecuali ridhomu ya Allah. Itu ngajiwakin anak. Jadi tawasul, jadi mengusahakan khawarikul adat itu bisa dengan sihir, bukan bisa masalahnya. Ada yang dengan sihir, caranya hukumnya haram kan. Ada yang dengan tadi adalah berdoa. Berdoa tadi kalau kita mau mendoakan yang sakit, baca dulu kalimat thayyibah untuk meluruskan hati kita, arah kita, tujuan kita. Untuk meluruskan kalimat thayyibah, baca dulu tapi dijiwai. Setelah itu kita baca Fatihah. Baca Fatihah yang benar, baca Fatihana. Ulah ngadoaan bari Fatihah bismillahirrahmanirrahim atuh para lugu sing bener makharijna maca Fatihah teh ulah rusuh reka mana. Tuluy ka ditu baca naon? Baca Al-Ikhlas, lajeng baca kul a'udzu birabbil falak. Sebagaimana di sini salah satu asbabun nuzul kul a'udzu birabbil falak itu adalah ketika Rasul terkena sihir kan, turun ayat ini, surat ini, lalu kul a'udzu birabbin nas. Nah, setelah itu nanti akan disampaikan juga hadisnya bahwa ketika kita sakit atau menengok orang sakit, maka baca doa itu ya, setelah kalimat thayyibah tadi, lalu dengan surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Setelah itu kita ada doanya bismillah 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 3 kali kan. Bismillah bismillah bismillah, a'udzu biizzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru. Bismillah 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 bismillah, a'udzu biizzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru. Kalau kita sakit maka pegang yang sakitnya, baca itu bismillah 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 bismillah, a'udzu biizzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru. Kalau kita menengok orang sakit maka kita juga baca itu bismillah bismillah. Kalau dari itu suka dijajah baca
arwah dulu kepada Syekh Abdul Qadir Jilani, ila ruhi Syekh Abdul Qadir Jilani, lalu ruh arwah juga kepada beliau Syekhuna ila ruhi Syekh Al-Hajj Khalafan bin Abdullah. Setelah itu Fatihah, lalu baca bismillah yang tadi. Jadi 7 kali, masing-masing dari 7 kali bismillahnya 3 kali. Bismillah, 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 a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Bismillah, bismillah sampai 7 kali. Setelah itu sok aya kan datang masyarakat meminta doa badi mawacai aqua. Itu baca doa. Setelah baca bismillah, bismillah, Allahumma jal hadzal ma'a dawa'an min kulli da'in wa syifa'in min kulli maradin. Wa nasa wa munirun likuli qalbin ghafilin wa nasyatun likuli badanin kasilin bi karomati Syekh Abdul Qadir wa bin langsung minum, wah jag-jag cager diminum isukna aya nu nanyaan gitu kan. Itu tawasul, ya tawasul juga kan, cara menguasakan khawarikulil adat. Jadi ada dengan doa tadi ya. Jadi bismillah itu bisa untuk mengobati diri sendiri dan bisa untuk mengobati orang lain. Ada lagi untuk orang lain bisa Allahumma rabban nas adhibil ba'sa ishfi anta syafi la shifani la shifa'uk shifaan ajlan la yughadiru saqaman wala alama birahmatika arhamar rahimin. Jadi pegang yang sakitnya. Tapi kade ulah gagabah palebah ngalongok kabogoh aduh nyerina beh susu kan power teh kumaha nya disabak eta mah diniatan teh kajauhannya kana gitu diniatan eta mah di naon melalui SMS we nyekel eta mah jadi ditakdirkeun menjadinya kan gitu kan naon ngaran teh nggak nu kitu ya pokokna namun nu kira-kira bisa dibaca tapi hese kan eta teh kudu ngalolempeng heula hate kumaha cik kudu ngalolempeng heula hate teu kieu teh lah ti katebihan we ngaduana tak kitu mending kana ti kajauhan ibadah teh pada ruguh mah. Nah itu terakhir disampaikan bahwa tawasul juga adalah salah satu usaha untuk mendapatkan khawarikun lil adat. Nanti akan dibacakan hadisnya dan syarahnya tentang tawasul dengan bukan dengan orang-orang tapi dengan kebaikan kemuliaan orang-orang yang mulia, dengan orang-orang yang mulia. Juga tadi hadis Al-Ghar itu betul. Maka kata beliau wajengan tawasul yang paling positif adalah tawasul dengan amal soleh, ya, tawasul dengan amal soleh. Seperti halnya yang dilakukan oleh ahlil ghar, kalau tidak salah di zaman Bani Israel, itu adalah nabeh amal soleh. Itu amal soleh naku ngurus orang tua. Tidak ada hari kecuali melayani orang tua. Teu wani dahar mun bab indungna can dahar, teu wani mandi mun indung can mandi, teu wani sare miheulaan mun indung can sare, teu wani dahar mun itu ngurus indung. Aya deui tawasul teh amal soleh teh kunahan hawa nafsu nu tadi teh. Aya deui ku kepercayaan. Aya jalma buburuh baheula ka panehanana, buburuh nu katilu, buburuh hari geus lila manehna balik buruhna can dibikeun, buruhna dibelikeun kana naon, kana dombana reuneuh loba nepi ka sapinuh pasir, pinuh ku naon, pinuh ku domba ladang buruh si eta baheula tukang buburuh. Ari dombana geus pinuh di pasir datang kadununganana ek nyokot buruh cek dununganana cek manehana nu ahli legar teh tuh buruh maneh teh mah geus jadi domba sapinuh itu pasir jung bawa ku maneh dengan keikhlasan dan kepercayaan manehanana memegang kepercayaan
buruh can dibikeun tapi geus di mun urang mah meureun dibagi dua do manah henteu kabeh dibikeun. Nah itu tawasul. Jadi kata tidak ada yang paling positif tawasul itu kecuali dengan amal soleh. Tawasalna bi ta'lumi, tawasalna bil ngaduki, tawasalna bil bebelokan, tawasalna bil sasapu, tawasalna bil ngepel. Itu amal-amal soleh kan boleh itu kunaon we. Jadi setelah kita melakukan kebaikan silahkan kita berdoa, Allahumma jawizni jaujan jamilan sarian, ya Allah qoriban ulah jauh teuing bi barokati bebelokan, bi barokati bebersih, itu kan insyaallah antan panah dan sebagainya. Jadi beberapa langkah untuk mendapatkan khawarikul adat, ada yang haram seperti dengan sihir, ada yang halal dengan doa, dengan tawasul dan dengan kebaikan. Mudah-mudahan manfaat nafa'anallahu wa iyyakum. Bismillahirrahmanirrahim. Dimulai dari halaman 52 di mana kalimah thayyibah atau lafaz la ilaha illallah di sini disebut dengan kata-kata al-haq. Fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Terkait khawarikun lil adat dalam bentuk sihir. Jadi seperti sudah kita fahami bersama, sihir adalah bentuk khawarik yang haram. Lalu kemudian pertanyaannya, bisa tidak sihir yang di sini disebut sebagai sebuah bentuk khawarik itu dipahami oleh ilmu akidah atau lebih spesifik lagi ilmu kalam? Jawabannya bahwa wahtaroza biqayyidi adamil mu'aradah. Saya temukan dalam takrif mukjizat. Jadi kalau mukjizat bentuk khawarik yang tidak bisa dikalahkan, maka dari takrif adamil mu'aradah ada bentuk khawarik yang bisa dikalahkan. Di antaranya anis sihri wasyu'udati atau wasa'wadati. Sihir dan pilamuran ini sesuatu yang ada pada tangan atau telapak tangan yang membuat orang yang melihatnya bingung. Tatap mata saya, bohong, melakukan disorientasi, dari asalnya terorientasi baik dalam bawah sadarnya,
kemudian menjadi tidak sadar, lalu kemudian banyak auham. Ini bisa dilawan karena sihir bukan mukjizat. Kenapa sihir bisa dilawan? Sebab batil. Meski khawarikun lil adat, sihir itu batil, maka fawaqa'al haqqu wa zahaqa ma kanu ya'malun, atau wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Bisa dilawan. Permasalahannya, bisa tidak sihir dilawan? Atau bukan bisa, apa yang bisa melawan sihir? Pertama, sihir itu bagian dari khawarik. Itu harus kita ketahui. Dan kisah Ya'juj Ma'juj tidak menafikan keberadaan sihir, tapi kemudian mengiktikadkan sihir memiliki athar, itu salah. Kunaon ieu ku sihir teu payu-payu disihir kuring teh. Nah, berarti dalam imannya yang rusak, orang meyakini ada asbab yang adiyah yang bersifat khawarik kemudian memiliki athar. Ini tidak boleh. Itu harus jadi keyakinan. Maka ketika diasumsikan terjadi praktek sihir tanpa mengiktikadkan sihir itu memiliki athar, sebab atharun ma minallah. Ada hal-hal yang bisa kita ikhtiari dengan apa yang digariskan oleh para ulama. Ini kita harus loncat ke halaman 226 sampai 231 dari kitab Ummul Barohin, bahwa setelah kaifiyah zikir la ilaha illallah kita lakukan dengan benar, maka zikir itu bisa mewujudkan, bisa membentuk, bukan zikir pribadinya ya, tapi wasilah zikir yang diucapkan dengan baik sesuai dengan kaifiyah yang ada di sini di pasal keempat, itu bisa menciptakan tahliyah dan tahalli dan tajalli. Ini bedanya la ilaha illallah dengan yang lain. Saya ulangi, bisa tahalli jeung bisa tajalli. Maka ketika hati seorang yang mendikirkan la ilaha illallah sudah tahalli dan tajalli, maka faidah dari zikir la ilaha illallah itu bisa berefek untuk dua hal. Di sini disebut i'lam annal muwadhabata ala dzikril kalimatil musyarrafah ala alwajhil ladzi dzakarnahu aw la yahsulu alal wajhil ladzi dzakarnahu aula yahsulu atau yuhassilu fawaida kasiratan. Bahwa membiasakan zikir la ilaha illallah sesuai dengan cara yang sudah kami gambarkan. Ini thariqah, sesuai dengan thariqah yang musannif sampaikan pada bab sebelumnya, atau thariqah lain, aula itu atau thariqah lain. Yang penting ada sanadnya, tidak boleh gegabah, maka akan menghasilkan faidah yang banyak. Faidah yang banyak itu dibagi dua kelompok besar. Al-awwal
Yang pertama ma yarji'u ila mahasinil akhlaqid diniyah. Pembaca zikir la ilaha illallah dengan kaifiyah yang benar akan memiliki manfaat, dirinya itu akan memiliki akhlak-akhlak yang baik menurut agama, dari mulai tawakal, kemudian zuhud, sampai syukur. Ini ke dalam, keluar. Wa minha ma yarji'u ilal karamatil lati hiya khawariqul adati. Jadi dengan mendikirkan la ilaha illallah sesuai dengan kaifiyah akan menghasilkan khawarik. Di sini juga wa amanna usani minal fawaidi wa huwa ma yarji'u ilal karamah fa minha wad'ul barokah dan yang lain. Termasuk kita bisa, atau pribadi yang sudah tahalli dan tajalli dengan wasilah la ilaha illallah, tentu dengan amal soleh yang wujudnya la ilaha illallah, itu bisa memiliki karomah, kemuliaan wad'ul barokah fit ta'ami wa nahwihi hatta yuksirul qalila. Kemudian wa minha taisirud dananir wa darohim, tebuka duit ya tanggal kolot la ilaha illallah, tapi lain menta duit karena la ilaha illallah, eta mah musyrik kopi. Sabab lamun ibadah dikir teh ibadah, lamun ibadah hayang hasil karomah eta teh musyrik kopi. Jadi disebutkan gitu. Di sini bi amal yajiduha amma min batinihi aw min dhahiri aw min ghairihi wa karamatu hadzal bab katsiratun la tuhsa illa annal mu'min la yambagi ayuqsida habisai'in min ta'atihi wa illa dakhala alaihi asyirkul khafi. Itu jangan. Nah, bagaimana ketika la ilaha illallah yang diucapkan seorang yang sudah tahalli dan tajalli, efek kedua inilah yang kemudian bisa menangkal sihir. Dikembalikan saja kepada Allah. Apapun yang terjadi dan menjadi, kalau dikaitkan dengan proses asbab itu tidak memiliki athar, tidak ada athar. Maka kembalikan kepada musabbibatul asbab, sang pemilik sebab dari sekian banyak sebab. Nah, ini itu ala wajhil ladzi dzakarna. La ilaha illallah la maujuda la ma'buda la matluba la maqsuda bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Ini ala wajhil ladzi dzakarna. Efeknya tahalli dan tajalli, kemudian faidahnya itu bisa menghasilkan karomah yang diantaranya bisa menangkal sihir. Nah, dalam kitab Riyadhus Shalihin, di sini disebut hadis Bukhari, tapi ada juga dalam kitab Riyadhus Shalihin. Ada satu hadis, kebetulan punten, ya, sebab Bukhari na tadi cana. Satu ketika ada yang datang kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, namanya Abi Abdillah Utsman bin As. Annahu syaka ila Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam waj'an yajiduhu fi jasadi. Unyuk-unyuk ka Rasul, ya Rasulullah, dalam jasadku ada rasa sakit yang aku rasakan. Aya nyeri ya Rasulullah. Faqala lahu Rasulullah sallallahu yadaka, simpan tanganmu alladzi ya'lamu, di atas anggota badan yang kau merasa sakit, min jasadika, waqul bismillahi salasan. Ini hadis sahih.
3 kali. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Nah, bismillah di sini dalam syarahnya bimakna asta'inu wa astasfi. Bismillahi, bismillahi, atau astasfi bi bismillah, asta'inu bi bismillahi salasan. Setelah itu waqul sab'a marrah, ucapkan 7 kali, a'udzu bi'izzatillahi wa biqudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. A'udzu, aku berlindung, bi'izzatillahi, dengan izahnya Allah, dengan gagahnya Allah, dengan kepada Allah yang maha gagah, wa qudratihi, atau kekuasaan Allah, min syarri ma, dari kejelekan perkara, ajidu, yang aku temukan pada jasadku, wa uhadiru, dan aku takut, rempan, sieun, kuring teh nyeri, kuring teh sieun, ieu kan nyeri teh teu leungit. Nah, kembalikan kepada Allah. Setelah itu, ini ada dalam Tibun Nabawi. Ini sering dipakai rujukan untuk Tibun Nabawi. Gunakan ayat-ayat tertentu untuk ayat-ayat tauhid tentu untuk menangkal hal-hal yang baik, baik yang normatif atau tidak normatif, seperti hawarikun lil adat. Lamun gering biasa, budak papanasan kemudian muriang, itu normatif. Lamun anu siga ladang hawarik, itu juga bisa dengan dengan kaifiyah yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, bertawasul. Wabdagu ilaihil wasilah. Tawasul itu melakukan kita merasa lemah, kemudian mencari katalisator untuk menguatkan. Urang teh sabaraha ieu, barang penta teu pantes, tuluy dibere ge teu layak. Maka ada yang kepada orang, ada yang kepada amal. Seperti halnya ketika dalam surah Yusuf itu dicontohkan, ambil saudaramu agar kalian bisa bertemu denganku. Saur saha teh? Saur Nabi Yusuf. Harita basa keur mawa proposal hayang dahareun, bawa tuh dulur kuring, itu tawasul dengan orang. Ada yang tawasul dengan amal soleh. Natawassalu ilaika bisolihati a'malina, tawassalna bita'allumin, tawassalna itu bentuk tawasul. Yang jadi katalisatornya adalah amal-amal baik yang dimungkinkan Allah memberikan ijabah atas amal baik itu. Jadi lain ku tanaga urang, tapi urang ngajak batur miluan ku amal solehna. Nah, tawasul inilah yang kemudian dicontohkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab ketika istisqa, meminta turun hujan. Beliau bertawasul kepada paman Nabi Abbas bin Abdul Muttalib. Allahumma inna natawassalu ilaika binabiyina. Itu kata-kata paskina yang pertama diganti ya, fatusqina. Wa inna natawassalu ilaika bi ammi nabiyina fasqina. Ini tawasul kepada orang. Ini dalam hadis Bukhari tentang sholat istisqa dan banyak lainnya. Tapi poin pentingnya adalah jangan pernah
merasa kita kalah oleh sihir, sebab yang tidak ada lawan itu hanya mukjizat, selain itu bisa dilawan. Atau ari karomah kumaha, nah ari karomah kumaha, nanti akan ada pembeda makna adamul mu'aradah untuk karomah dan yang lainnya. Walhasil begini, bahwa bertauhid beda dengan menguasai ilmu tauhid. Bertauhid adalah menjiwai kewahdaniatan Allah, dan itu ada mekanisme, ada cara yang sudah digariskan oleh para ulama. Apa yang kita kaji sepanjang malam ini itu puncaknya supaya kita bertauhid. Kenapa? Karena semua yang kita bahas bersumber dari la ilaha illallah. Faidahnya kita akan menjadi sosok yang tahali dan tahjali. Apapun setelah itu kita akan menghasilkan faidah. Itu faidah dari bertauhid. Di luar dari faidah bertauhid, untuk memudahkan kita bertauhid, kita harus menguasai disiplin ilmu tauhid agar bertauhid dengan benar. Nah, rujukan yang kita baca, maroji yang kita dengarkan, apapun sumber yang kita dengar adalah sumber-sumber yang otoritatif. Maksudnya dia tersambung dengan para ulama salafus sholih yang sanadnya sampai kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan jalur yang benar kita dimungkinkan untuk menempuh jalan yang benar. Bagaimana kalau tidak dengan jalan yang benar? Apapun maksud baik, ketika tidak dengan jalan yang benar, itu belum tentu menghasilkan kebenaran atau kebaikan. Maka sing asak ngaji tauhid, komo dina wahdaniyat, ancrubkeun hate, sing menang dua hal. Hiji, kudu berakhlak sakumaha akhlak nu hade cek agama. Kedua, udah faidah. Kita hanya berhenti menghafal ta'rif, menghafal contoh, kemudian menguasai pemahaman tanpa kemudian menyelami apa yang disampaikan oleh Syekh Dasuki ataupun Al-Luqani, Syekh Nawawi, Imam Nawawi dalam kitab-kitab tauhid yang fa'aksiron min dzikri habil adabi, atau dalam kitab ini yang utama itu amalnya, supaya kita benar-benar bertauhid. Tidak cukup memaknai la ilaha illallah dengan istighna dan iftiqor, tapi menjiwai bahwa kita benar-benar butuh kepada Gusti Allah. Atau jangan ada asumsi bahwa kita sudah kaya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab wa nahnu aghnia, yang kaya itu siapa? Allah. Setelah itu baru kita bisa mempercantik diri, bisa membersihkan hati. Setelah itu baru apapun yang kita ucapkan akan sesuai dengan apa yang digaransikan oleh para ulama salafus sholih dari apa yang kita pelajari, terutama dari la ilaha illallah. Itu saja, nanti akan ditambahkan oleh yang lain. Atau ada pertanyaan, silakan. Saya yakin banyak pertanyaan. Mangga. Perempuan ada? Lain? Balik namihan? Dan kebolehan bertawasul itu tidak absolut, tidak mutlak ya. Ada yang boleh, ada yang tidak boleh. Itu tidak semua bentuk tawasul itu dibolehkan. Ada cara. Lagi-lagi kita timbang dengan fi'il, fa'il, maf'ul yang kemarin. Ada yang
yang paling sahih itu tawasul dengan amal ya. Dengan amal. Itu yang pertama. Yang kedua dengan pemilik amal soleh. Itu itu ranking 1 2 itu grade-nya bagus. Setelah itu silahkan dipertimbangkan ya. Tawasul kumacul. Ari maculna nungguan hom samaroh geus rusak eta. Menang bumbu nangan bumbuna lain bumbu masakan gitu. Bumbu pinarakaeun. Silakan. Ada? Tidak ada ya? Sudah lelah. Ayo dah, Kang Mas. Ini yang belum pernah duduk di sini itu Kang Mas ya. Kang Mas harus duduk di sini sepatah dua patah kata dan harus tetap masuk TV ya. Silakan. Wallahu a'lam. Rabbil fana bima alam tana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi pakina wa paki alana batilana fi dinina tawasalna bita'alumi tawassalna bita'limi ang tarjuqanal wasi'ah wa ang tarjuqanal amanah. Bagian nutup.